Eseme uzanu kulichinyezi musazenge. Uku ndiku North Carolina kumene kunachitika namondwe. Mayiyu ali malo amene bambo wina anapulumutsidwa pa denga la nyumba yake ndi mchimwene wake. Chimene chinachitika, Bible linakokoloka ndi madziwa ndikukayima pa chikwangwani china. Linatsegulika pa Chivumbulutso chapter 14. Tadikirani muone zimene Mulungu wachita. Chikwangwanicho ndi chimenechi, ndipo Bible linakayima pa chikwangwani chimenechi. Ndiwerenge nanu peji yoyambirira kuti palembedwa kuti Atate. Ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha, awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu, ndi kunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya chiweruzo chake, ndipo mulambireni Iye amene analenga kumwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Ndipo anatsata mngelo wina zake ndi kunena, wagwa, wagwa, Babulo waukulu, umene unamwetsako mitundu yonse ndi vinyo wa mkwiyo wa chigololo chake. Verse 9. Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombo ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka wosasanganiza chikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa. Verse 12. Pano pali chipiriro cha oyera mtima ndiwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Sinitha kuwerenga nanu chapter chonse. The Vatican has unveiled the official mascot of the Holy Year 2025, Loose, Italian for life. Archbishop Fisichella says the mascot was inspired by the Church's desire to live even within the pop culture so beloved by our youth. Doesn't Lucifer mean light? Angel of light? That is the first thing I thought of when I read about Loose. This simulation is getting weirder by the day. Maybe a reset would be a good thing about now. Tifunanso umboni wina wanji onera kuti kukhala kumapeto kwa nthawi ya dziko lapansi, ola la chiweruzo lafika, osachedwa Mulungu alanga dziko lapansi. Tikuyenera tisunge malamulo khumi onse a Mulungu komanso kukhala nacho chikhulupiriro cha Yesu Khristu, kukhulupirira Yesu Khristu yekha, osati atsogoleri a dziko kapena atsogoleri a mpingo. Ndi uthenga wa mngelo watatu umene tikuyenera kuwulalikira ku dziko lonse lapansi kuti anthu achenjezedwe za nyengo imene tikukhala. Kaya mukuganiza bwanji za chochitika chimene chinachitika ku North Carolina? Nakana kulandila lemba ukane kupembedza fano loipa onse okakamira kulandila lemba pamphumi padzanja pao azalandila mkwiyo wapya.